kayanakan, aing tao talaga, kuryan yaing miglala. Nagwat binang nagwas, sablang tao yabena, kuryan yaing miglala. Mabilog ng katawan, ating kaisipan, kuryan yaing miglala. Puso tamot kaladwa, ingay uyang kuryenda, kuryan yaing miglala. Ikong sablang agobra, marang leto pisina, kuryan yaing miglala. Pagal naning pabisip, pagal naning katawan, kuryan yaing miglala. Obraking pamilya, obraking industriya, kuryan yaing miglala. Obrang tutong mabayad, at obrang tutong bayan, kuryan yaing miglala. Obrang tutong mabayad, at obrang tutong bayan, kuryan yaing miglala. Kuryan yaing miglala. King lagyan ni pamponing anak ang poning Banal Espiritu, Amen. ing grasya ning ginutang Yesu Kristo, ing lugod na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal Espiritu, mantabe kay kayungan. At keka ante mo rin, May pagat panapon po kay kayo. maya pagat panapon mo naman po. Kaniti pong kapag masusyan, anyawaran tamo, ing grasya ning tetagan, ban maging matatag tamong marap, karimiyayaliwang kapag subukan at problema kimbiye, lang lalo na ning mamroblema ing bansa tamo. At bata mong karapat dapat mong masusi, karing banal na misteryo, adwan tamong ngeni ing kapatawaraning Diyos, karing kaya katamong kakulangan at kasalanan. Itamongan po, aminan ko, King Diyos, ang mapamakalulu, at kay kayo kapatad, ing migasala kong bina, King pamisip, pamangamano, ampon pamanyapat, King marok, at King pamagtamad kong gawa, King mayap, asukat ko sanang depat. Kasalanan kong mabayat. Ulinita ipaniga po, kang naman ang Mariang kapilan mang birhen, karing sablang anghel ang pong banal, at kay kayo kapatad, ipanalangin niyo po, King Diyos, aginuta mo. King Diyos sa lubos mayupaya, pakaluluwa na katamo, at King pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katamo sana, King Biel Ananga. Amen. Pakalulwan mo kami, pakalulwan mo kami. Isa, pakalulwan mo kami, pakalulwan mo kami. Ginoo, pakalulwan mo kami, pakalulwan mo kami. Ligaya King Diyos, King kakatas-katasan. Ligaya King Diyos, King atas sa banwa, payapan ka rin taong kayong maluhuran. Ligaya King Diyos, King atas sa banwa, payapan ka rin taong kayong maluhuran. Pupurihan na ka, parangalan na ka, paligayan na ka, Ginoo, at sasamlan na ka. Pasalamanan na ka, pauningin
sa banwa, kapayapaan ka rin taong kayang kaluguran. Tayo king Diyos, sa banwa, kapayapaan ka rin taong kayang kaluguran. Manalangin tamo. O Diyos, sa ginumi, ipakilala ing upaya mo, lalo na king kapamilataning pamamatawad ampon pakalulo mo. Dagdagan mo ing grasya mo ke kami, ba kaming lalong magkapilit magkamit king pengako mo, at ama namila ring bandining banwa. Itiyadwan mi ke ka, O Diyos, king kapamilatan ng Jesucristo ng anak mo, ang mabibiye at magari kambe mo, king kametong aning banal espiritu, manggaman king alananga. Amen. Pamamasang iba't king libro ng propeta Amos. Makalunos na kayo, ikayong matuwasang pamimabiye king Sion. Pakakera kayo kareng katrenggaring, pakasandal kayong mga lambot yung diban. Mamulutan kayo kareng beserong tupa, iba't kareng kawan. At king karnira, ding beserong baka, ape pataba, rakilub ding kural. Magbantiti kayong babagayan king Alpa, kalupan ng aring David. Mamanimbento kayong instrumento king musika, sawa-sawa kayong miminom alak, at mapag kayong gagamit king pekamalding ling pabanglo. Dapat, ditman alang masabal king kasiran amiraras kang Jose. Ikayupin ding mumunang miyugse king marayong lugal, at miwakasan na ing pamagpakayaman yu. Ikayong magpaasasa king pamangan ampong alak. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalita pagibat. Purian maing Ginoo o kaladwa ko. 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 Ginoo tapatya kapilanman, potong mamatulya papanigya karing malulupig, at mabiyayang pamangan karing dalupan, inginuyang mititimawa karing biyag. Purian maing Ginoo o kaladwa ko. Purian maing Ginoo o kaladwa ko. Ginoo, pasalan o mataring bulag. Ginoo, babangon o ring mebigo. Ginoo, kaluguran o ring
makatuliran. Inginu, ingatan o ring dayuan. Purian me inginu o kaladwaku. Purian me inginu o kaladwaku. Panoring me balu at mengulila, dapat ding balak daring marawak lilipulana. Inginu magari aking kapilan paman. Ing Diyos mo siyon, magari ang alangangga. Purian me hinginu o kaladwaku. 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 Pamamasang iba't kimumuna ng sulat San Pablo kang Timoteo. Dapot ika, ang timong alagad ning Diyos, sukat mong pangilagan, ing keganagan ng sukat king pakirasan. In makabibibye king katuliran, kabanalan, kipnuan king kasalpantayanan, ampong lugod. Kapibabatan ampong kamong loob. Ibiye mo yung sablang agyo mo, kimbiye, kimpamigkalat alang-alang, king kasalpantayanan. Ampong pakikwanan meng akamtan, inggalaning biye alanangga. Uling kanito, ako inaus na ako ning Diyos, kanita king arapan daring dakalasaksi. Ibiye lang alanangga, pisyag mong mipnong kasugyan, ampong hagayan, ing kasalpantayanan mo. Ngini, kingarapaning Diyos, panibataning sablempe, ang po kingarapan ng Kristong Jesus. Minye patutu, tungkol king katutuan, kingarapan ng Poncio Pilato. Panabilin kong maigpit ko, tuparan mo ngan iting kautusan, alang dungis, ang pong alang pagtansa. Ang gakingaldo apalto yung ginu, tamong Eso Kristo, king karampatan na panahon, ilantad na ning Diyos. Ingnuan na bukod mong sasakop king sabla. Ari daring sablang ari, at ginu daring sablang ginu. Abukod mong alang kamatayan, ampong makasaw king salang enamalyareng tilapan ning tao. Kaya miyabe ing dangal, ampong alang gayupayan. Amen. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. I Hesus Kristo, agyamang mabandiyo, meging mapakaluluya alang-alang kay kayo, baan mi bandi kayo, king kapamilatanan ning kakaluluwana.
Ing ginawan tabi ke kayo, at keka am timurin. pamamasa king maya babalita agpang kang San Lucas. Ligaya keko, o Ginoo. Jesus nga nakaring pariseo, pating metong nga taong mabandi, amimalan mal, at labis-labis apamangan aldoldo, at atin mo naman pulubi amilagiwan Lazaro, mitnuyang sugat, at atsulele ng pasbul ning mabandi. Bisayang makapangan, agyang king mugmug amananabu ibat king lamesa ning mabandi. Aliwa mo ita, nunelalapitan de paringaso, at didilatan do ring sugat na. Meteing pulubi at delare ding anghel king siping ng Abraham. Meteya naman ing mabandi at mikut-kutya. Libutad na ning pamagdusa na king Hades, tinalangaya ing mabandi at ikit ne king marayu i Abraham at i Lazaro at susiping na. At nga nang kinulait ni mabandi, igpang Abraham, malunos ko kanako, utusan niya i Lazaro, baning basan danum ing sepo ning taliri na, at parimlane ing dila ko, uling magkasakit ko, kingapingin ni. Dapot sinabi ng Abraham kaya, anako, ganakan mo king kanitang atika king yato, migpasasaka king mangayap abagi, pati Lazaro, mi batayang kasakitan. Dapot ngeni mi paligayan niya keni, kabang ika naman magdusa ka. Bugot paking sablang iyan, at supilatan tamoing metong amaragulabangin. Inyaring at sukeni, ela makapuntaken, at ding at suken, ela makapuntakeni. At nga naning mabandi, nung makanyanig pang Abraham, ipakisabi kong mayap king papuntan may Lazaro, king balen ang tatang ko, uling atin kong 5 kapatid, alalaki. Itubod ye ka rin banong dinan babala, kanita ilamuman, elamiras keting lugal ning pamagdusa. Dapot sinabi ng Abraham kaya, atilo karela rin Moises, ading profeta, bustan mong makiramdam karela. Esa patita nga ng mekibat, dapot nung puntalan nala ning meto nga sinubling mebye, sumisila at painggulot king karelang kasalanan. Sinabi ng Abraham, nung ela makiramdam kang Moises at karing profeta, ela mo naman maniwala agyang king mete asinubling mebye. Ing maya babalita ning kay katang kaligtasan. Kapurian keka, o Kristo. Maya pasisilim po kay kayungan. Atin po kanong metong ari, si kataari, kaluguran da rin kayang sasakupan, uling maganakaya, at mapagmasabalya, karing tao. Uling matwani ining aring ini, minsan may nabilin niya, karing opisyalis na. Nga na, potang mate ko nga na, adwayang buri kong daptan niyo. Buri ko nga na, potang mate ko, at ilibing da ko, ring mamuat king kabawong ko, ilapin din hanggang mga galing a doktor, king kayarian tamo. Nga na. Kadwa nga na, buri ko, ing kabawong ko atin yang busbus, king lele, misusumangid. Nga na. Ban kanita, palwal ko laring palad ko, makabuklat la. Nga na. Kaya pumamin lubining pekamatas diling opisyal at kitnani ngari o ba't makanyaning panabili na. E ba't may kipati ngari nga na. Buri ko kasi nga balo da ring tao. De nga duwang importanting leksyon king biye. Balo ko bilang ari. Nga na. Muna, alang doktor, nuya pa man kagaling nga na. Ing makapigil
king kamatayan ning ninuman. Ala. Papalyaring aligtas ne king panganib o akabane bagyabi pero po tang datang at datang ning oras na laya nga karapat ing doktor. Nana. Ing kadwa nga na buri ko makalwala ring palad ko makabuklat alang darala alang tatalnan. Uling mibay tamungan alang tatalnan at matetamong alang daralan. We were born empty-handed. Empty-handed, we will go out of this world. Nga na. Tutupo, datang at datang ing oras tamo. Alang doktoring makapanagwanta kaniti. Napun pa mo 45 years old, ing metong manungkulan king barangay king Santa Ines, king Bisitas, kitkutaya. Nabengi migmisa ko king Birhen de los Remedios Sitio, makaburol ya, 24 years old. Matetamungan alang darala. Ingutang ko po, makanano tamong pagsadyan, ing kamatayan tamo. We all die. We know that. How do we prepare for our death? Nang kaya po, etamo isipan ning makanyan po. Makanano mong pagsadyan ing kamatayan mo. Ing pakibat at yung San Pablo, kining kaduang pamamasa, king sulat na kang Timoteo, nga na, pagkapilitan niyong mibiyebye king katuliran, kabanalan, kasalpantayanan, lugod, kapibabatan, at kamulog. A just life, a good life, and a holy life. A just life, makatuliran at mipnong lugod. A good life, mabibabata at maganaka. And a holy life, banal at maniwala, kingapong Ginoo. Nga ng San Pablo, daptan mo inganggang agyu mo to lead a just life, a good life, and a holy life. Kasi po, may garal ka oli, atin kang obra ola, makwalta ka o kalulu, nano man ing sex mo, balo tamo nung naning matulid. Ne po. Tamunin kay kukubit tayo. Balo tamo nung naning just, ing matulid. At biyasa tamo ngan lugod. Dalise lalo na. Dakal mapibabata ke kayo kimbi. Kinibetis dakal mga ganaka. Mabiye kasal pantayanan. Dakal sisimbas tung Domingo. Nya nga ng San Pablo, daptan mo hanggang agyo mo. Pursue a just life, a good life, and a holy life. To pursue also mean isundo mo. Isundo mo yung daraptan mong mayap. Isundo mo yung daraptan mong gusto at matulid. Kaya pong dindam tamang ebanghelyo, dindam tay Lazaro, pibatana ing kalulong kabilyan, daranop at magkasakit al doldo, mahamasa king mananakbag, king lamesa na ning makwalta, mugmug, pisimen, pamanganaso. Kay ba't nga na, ning kwento ning Ginoo, pandilatan de sugat, reng aso. Dapot, emenako, ememirait, pibatana, ing kakalulwan. Meteyang pulubi at delare ring anghel, king siping ng Abraham. Samantalang inintaong mabandi, migpakasayaya at migpakasasaya, king biyena. Mga santing apiblas, panayang mamangan manyaman, isip ko po matabahin tao ngayon
Uling aldoldo mamangan niyang manyaman, nepo. Aldoldo labas-labasa ni Lazaro, dapot eneman pansin, nepo. Migbulag-bulagan niya. Eya migkapilit maging maganaka kang Lazaro. Eya migkapilit maging mayap kaya. Alayang lunos, nepo. Alayang masabal, alayang gewa, tinabalo may walayang puso na. Minuli aking alamo naman ng biyena. Isip na siguro, datangan ng kamatayan, nepo. Isip na mate. At bala na, adala na hanggang bandina, hanggang. Dapat mete at minuli king impyerno. Pota po ka nung miras na ing pamanukom ng Diyos. Na naman ikutangke ka nung pilan kasaken. Nung ikutang na nung pilan laring seke mo. Magyama kaibay ka mo. Na naman kiutang nung pilan kabale. O makanano yung kasantinging bale mo. Nung ikutang na nung pilan lang peluban mo at biklatanan mong pasbul. Na naman ikutang nung tikman mo nga ng mga nyaman na pamangan. Nung ikutang na nung pilan lang pekanan mo. Na ikutang nung maging successful ka king biya mo o king negosyo mo. Ikutang na nung pilan lang sinopan mong magkasakit o kalulu. Minsan nga naning Ginoo, nanuman ing depatan mo, karing malati, karing kalulu, kanako mo depatan, nga nani. Ako ing liguran mo, at ako ing lingunan mo. Kini pong ebanghelyo, nung apansinan niyo, Lazaro, ing kalulu, ing pulubi, ing makalunos, yang dinina ng lagyo ning ginuging kwento na. Ing taong mabandi, alayang lagyo. Nung atin niya man, uling makafocus siya king sarili na at king pibandyana, lagyo na manakalingwane. Kaya katamo po baliktad, nepo. Ding mabandi, ding makwalta, ding successful, ilang mangarag ula lagyo. Pakapaskil, kakilala tala, ding kalulu at makaluno sa etano balu lagyo, alala pang boses rugo, ela mararamdam. Sabi po, the Lord is challenging us through Saint Paul, nung pagkapilitan tamo, daraptan tamo hanggang agyo tamo to live a just life, a good life, and a holy life. Meka ari ng talang lagyo, deng kalulu, deng makalunos. Etala mo ari ng boses, ari ng tala naman dangal at dignidad. Kalupat hamong anak naning Diyos. Katataulian po, buri kayong dinan pansinin ng tauling sinabi ng Abraham, king taong mabandi, nga na, nung ela makiramdam kang Moises at karing profeta, ela mo naman maniwala gyang king mete as hinubling mebye. Nga nawari, ing taong masya sa puso, alaning pakiramdaman, alaya pang pakiramdam. Ing taong mata sa pulok, mata sa lub, alaning paniwalan, alaya pang pakyalam. Ipanalangin tamo po kaniting misa sana, ela sisyas reng puso tamo. At ela titas ding lub tamo, reng pulok tamo. Again, daptan tamo, hanggang agyo tamo, magkapilit parating maging mayap at maganaka, lalo na karing ala at mangailangan. Magsumikap maging banal at matulid arapanan ni nga pong Ginoo. Parating mababalog at malugod kanino man, kanita
datang man ing oras ning kamatayan tamo, sigurado ko mi pagkalub ing biye alananga kay katamongan. Amen. Talakat tapo. Sasalpantaya ko, King Diyos, ikpanglubos mayupaya, linalang king banwa ang poniato, at kang Yeso Kristo, ang anak ng bugtong aginuta mo. Pengagli upaya ning banali Espiritu, mibay kang nuwa na Mariang Kapilanman Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete, king katlongaldo, sinubliang mebye, pepito siya banwa, makalukulok wananing Diyos, igpanglubos mayupaya, iba't ka rin magbalik ya naman keti, pan mo kum ka ring mabye, ampon menga mate, sasalpantaya ko, king banali Espiritu, king banal akapulungang Katolika, king pamisamakding banal, king pangapatawad ading kasalanan, king pangasubirang miring mete, at king biye alangango. Amen. manalangin tamo king malugot tangik pa, ing talapaglualo karing kalulu at meulila, at manantabe karing papakumbaba at magkasakit. Nga tamong makibat, Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para king metong, a propetang siwala king Santa Iglesia, banang paintulutan, maramusak ding kalulu, ni milele laking katimikan, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka ring makabuklat dang kaisipan, dim pamuntok ding bansa, banding sa blangkaw tang masisira, karing sandata ning kasiran, magamit laking kakayap na ning meto memalen. Manalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka ring makapuklat a palad, karing sablang miyatyat, agamat karelo, maging king pamakaluguran, o king pamanyawad saw, matulatang tanggapan at kapnuan. Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka ring makabuklat a puso, king sablang lungkot, sablang takot, paitalob, ban magintala panulo tamo, king lagyuning Ginoo. Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka ring makabuklat a mata, karing magpakumbaba, mangalati, ban galangan dala, at ibalik ing dignidad da, anting tao, anak ning igpang atsubanwa, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka ring komunidad, anong mabandi, lilingapan do ring kalulu, at ding kalulu, tuturo dala ring mabandi. Nung makananong lang maging mapibabata, at manalig king Diyos. Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. O Diyos sa igpami, sopan mo keng gumamit karing mangayap ng bagay ni iting yato, ban apawi miya, ingagwad pilatan ding mabandi at kalulu. Itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristo ang Ginoo. Amen.
Manalangin kayo kapatad, baning kayo katamong daon, matangga para paning Diyos, sigpang lubos may paya. Tanggapan sa ning Ginoo itindaon karing gamat mo. King kapuri ang panikaligaya ning lagyo na, king ikasaplala tamo at ning mabilong ng banal a kapulungan. O Diyos, o mapamakalulu, tanggapan mesa na iting daon ay yampang mikeka, at king kapamilatana, ibuklat meke kami, ing bati sa panibataning sablang kanuanan. Itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabe yake kayo, At keka antemore, yat nayo oreng pusoy, makayat na no king Ginoo. pasalamatan tayong ginuwa Diyos, tamo. Iti karapat dapat ampon matulid. Tunepin karapat dapat ampon matulid, sukat at makakabos. Ing puriyan ampon pasalamatan da ka, kapilan man at nukarin man, o ginuba na pa, Diyos sa malugod at maganaka. Ampat ika, ing lina lang king sablang at tsukete king yato, at ikang makikararaptanan king pamituki-tukining panahon, ing tao, inubugme ampon pekiwangis keka, at kaya mo pikatiwala, ing ganaganang bage pagmulalan, ban king pamanibala na, king sablang lelangan mo, puryana ka, king mikakaragula dapat mo, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Iya, ing pupuryanan ning banwa at iyato, at daralitan ding anghel at arkanghel, king ekukupa sa siwala, ngamingan pupuri. Ikapining banaloik pa, ating meto lelangan matampanak ang purian, uling king kapamilataning anak mo Yesu Kristong ginumi, at king upaya ning banal espiritu, pagkalaman mong biyeng sabla, layin pabanalan mo. Alakan tuknang may tipon king banal kapulungan mo, ban kanita manibat king kayaslag ning aldo, ang gaking kayalbog na, ing dalise daon mi yampangya, king kaligaya ning lagyo mo. Ulinito oik pa, ipanigapumi, palukob at pabanal mula king espiritu mo, retingay na daralamit daraon keka, ban maging magawalang katawan at daya ning anak mong Yesu Kristong ginumi, amen abilin ke kami, king pagmasusyan mila reting misteryo. At atandanon ni pa kanitang benging mi pagtaksilan niya, kinuha na yung tinape, pepasalamatan at pinuri, piraso ng tinape at dinuang neiti karing disipulo at ngana, kunan neiti ikayungan at mangan kayo kaniti. Lingitiya ing katawan ko, amidawon para ke kayo. Makanyan mo naman kay bat na ning apunan, kinuaning kalis, pasibayo pepasalamatan at pinuri, dinuang neiti karing disipulo at ngana, kunan neiti ikayungan at minum kayo kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ko, ing daya ning bayo at alanganggang tipan, ami bubu para ke kayo at para karing sablang tao ban kanita, mipatawaran na ring kasalanan. Daptan nyo iti king pamigaga na kayo kanako.
Ipasyag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Ni Cristo metea, Cristo me viea, di Cristo ma viea at datang pa. Inyangin ing gaganakan mi o mapamakalulungig pa, ing makaligtas ng pamaylas at kamatayan ning anak mo, ing maligayang pangasubli ng mebye, ing pamaytas na banwa, layong makasadyang salubong king kadwa ng panyatang, daraon miyake kabilang kapasalamatan, iting mabye at banal a sakripisyo. Balikdan me mipnong pakalulu, ing ayin ning banal a kapulungan mo, at kilalanan me ing midaon king biena, pauli ning sakripisyo ning kamatayan na, biryan mo kaming misutkeka. Pagkalam mo sana, king ikami mipasiknangan king katawan at daya ning anak mo, ing mikatmon kami king banal a spiritu, at maging metong kaming katawan, metong mong espiritu kang Kristo. Gawa na kami sanang maging metong mong alananggang daon keka, at papalyarian na kaming mirakayanan, king pimamanan ding banal mo, muna kambening Nuana Maria, kapilan man birhen ing duning Diyos, kambenang San Jose, ing esposo na, kambering man mong apostol, lalo-lalo ni Santiago, at ding maligaya mong martir, at ding sablang banal, pauli ning pamamilatanda, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat, king harapan mo. Igpa, itisan ng ngayon ning pangasut mikeka, pasulungan ng kapayapan at kaligtasan ding sabla king mabilugayato. Pasiknangan me sana kasalpantayanan at lugod, ing banal a kapulungan mo, kasalukuyan maglakbe, ketiking yato, kambening talasuyo mo, Ileo ikalabingapating papami, i Florentino ng arsobispumi, ding sablang obispo pari ang pondiakono, ding sablang susuyo king banal a kapulungan mo, at ding sablang taong pepayat bus mo king anak mo. Upang pamakalulungig pa, pakiramdaman mo ing panalangin niting pamilyang pinulong mong talakad harapan mo. Pakaluluan mo langan at tipunan ding sabla mong anak nula pa man makasahot. Ding kapatad ming mayang unabi at ding sablang keka may matula at memon na ketiking yato, malugod mula sanang tanggapan king kayarian mo, anong nu kami manayang magkamit lubos king ligaya mong alananga, king kapamilatan ng Kristong ginumi, o king uli na, pagkalumuking yato, ing sablang bage mayap. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, kagum ng balal espiritu, sablang parangalan pon ligaya keka o Diyos ik panglubos mayupaya, manggaman king alananga. Amen, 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 amen. Kambening kapanaligan king Dios sa malingap ke katamo king penandit ning pamangailangan, manalangin tamo nung makanano nakatamong tiro ning ginutang Jesucristo. King banwa ni paming palilong ing kakanan mi iladoaro viviemu que kami
예무게 강이 빙얼동에 어디 바다원 모 개검이 닝사라니게 Anting papamat wadni karing salage kami emuke saul kung tukso tunay kabuski Ikabos mo kami, king sablang Maroko, ikpa, malugod mong ipagkalubing kapayapan, king panahon mi, pan king kasaupaning pakalulo mo, mitimawa kaming parati, king pamanalipaning kasalanan, at mikabyos kaming alang kasasagkulan, king sablang kaligaligan, kabang panayan, ampon pagsadyan mi, ing panyatang ng mipnong ligaya, ning talapangabos mi, Yesu Kristo. O Diyos sa igpami, ing ginuming Yesu Kristo, sinabi na kaning apostol na, ing kapayapan na lakwan ko ke kayo, ing kapayapan ko babye ko ke kayo. E mula sana babalikdan ding kasalanan mi, nuning pansinan mo, ing kasalpantayanan, ing banal kapulungan mo, layon may pamayapan ang ponpisan metungan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiye at magari, manggaman king alananga. Amen. Kapayapaning ginuman tabi sa kapilanman ke kayungan. At keka antimurin. Yang pang tayong waganing kapayapan king balang metong. Kapayapan po ke kayungan. Cordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato. Ibiemu ke kami, ing kapayapan, ibiemu ing kapayapan. Niyoya ing kordero ning Diyos, niyoing milalako king kasalanan ning yato, nuwan laring maiyaws king apuna na ning kordero. Gino, ekmatampang tanggap keka, dapat igkas miya nga mano mo, kumayap na ako.
Manalangin tamo. O Diyos, sa ginumi, iti sanang banal na sakramentong pigkalob mo kaya kami, makapaldan niya sana, king kabilugan na pangatao mi, baan king pangayagon mi, king pamaylasan ng Kristo, ning bubulalag mi, ing kamatayan na king kapamilataning misa, pangaintuliran mi, mirakayanan king ligaya na, itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Parangalan tayo pong ini, San Lorenzo Ruiz, piyesta ng ini. Pasensya na po, inugseda ring api, rening anak, bisalanggad muli. Magisabi pong mayap, karen pong makalukluk, king luwal, makamonoblock. Sana po kay tanim misa, ibalik yula po king arap, pan kanita, ila po kalat-kalat. Ne po. Yung ginuman tabi, ake kayo. At kay kaantim mo Bendisyonan ako ng Diyos sa mayupayang tutukik pa, at ning anak, at ning banal na Espiritu. Amen. Misa mi daw ne umeko king kapayapan. Salamat, King Diyos. Ay pabengi po kaya kayo nga. Maya, pabengi mo naman po. Natutung king kakewa